الأشغال تقدمت فعلا. كنا التزمنا أمام السيد رئيس الجمهورية أن ننتهي من إنشاء المصنع وإنتاج أول ضاغط نهاية سنة 2024. إن شاء الله سنكون في الموعد. الاستثمار يقدر ب 100 مليون دينار أو 100 مليون دولار. عدد المناصب التي سيوفرها 500 منصب شغل، سيعنى بإنتاج 4.7 مليون وحدة سنويا، 3 مليون منها ستوجه نحو التصدير برقم أعمال يصل 100 مليون دولار سنويا. كونتور سا سي فريمون اون انتربريز كي ا اون فريمون اون بانوبلي دو برودكسيون دو سيكتور لي سيكتور نو سولمون الكتروميناجي مي اوسي دان لي سيكتور بلوتو très très industrialisé. Je pense que j'ai remarqué vraiment un point, c'est que les entreprises chinoises, on s'installe ici depuis plus de 40 ans, on ne travaille pas non seulement dans les infrastructures, mais aussi de plus en plus nombreux des entreprises chinoises, ils viennent ici pour contribuer au processus industrialisé pour le pays, nos pays amis algériens. Surtout, dans les secteurs, je pense que les plus demandés à partir de l'électroménager et aussi peut-être dans les hautes technologies.